life insurance la mon to pa fu yu to lu she to yu mo kenyo she ye no no ka chang chi ta mo life insurance la mon to pa fu ka che ne hu ta do da xiong da tu sa tong a sun chu a to i a to plau ne yu mo pang su pa to ko ตาโตหลวงโกดากูอยากอีจอชาชิหัวมอลชีฟาตัวลันได้ตุมีเนเจเทียไอ้นกอัญญรงตันทอดอีจงพ่ออยู่ชาดาวในตัวหมู่กองยอดันดามาว่าเชียวเนาตอนนอกูยอกาเลเนนังบะไอ้กูว่าเทจเชียดันในเสือดาวเจียนจีจะเกณฑ์นกอัญญรงลิจุทุเราไปตัวเราโสดจวดเทียไอ้จนจีตอนเต้นนอกูให้ยาเจ้าในชัวลังชัวตู่มอนในลุ่มมีชีหะหลอกกองกูลีอินยูเปลี่ยเถ้าปีติงกอลเถ้าเศร้า ย้อนตัวช่องอีกสักจะป่วยใหญ่เจ้าอีจะไปเจอตัวเจ้าเราได้เชื่อว่ามั่งเนาะลูกชิหังได้จะกูเนี่ยเท่ากูจีตัวมัวเลยไปหนูมัวจะกูตุนนูจะใจอยากตุนล้อจะหนูรุ่มไปหัวตั้งหากูอยากตุที่อ้อจะกูรุ่มไปหัวมีจะมวยตู้เนี่ยรอยยาวกูเทียจะไปตัวย้อนจะไปก็ข้อเสียเกิดหัวแต่ไปตัวย้อนมองจะเจอซื้อจะกูเนี่ยเท่ากูจริงกันมา เดินหัวสกัดใจเขาเชี่ยจีโอกมาตั้งยังซื้อจะเท่านอไปจากกุฏิวันนี้จะรู้จอล้อจะติดเต่าเต่าไปเจจะหาเต่าไปเดี๋ยวกุฏิเนี่ยเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยก็มาตื่นจ้าซื้อตุ่นเชี่ยที่ก็เขาเชี่ยเลยไปจากกุฏิมาเลยชิปันเย่นอตอนนี้จะเนี่ยจะตู้ละมูกงไปจากกุฏิเที่ยเขาละมูย้อนกับพงเป็นส่วนเท่าไปไอ้เที่ยลิเต่าจะเกี่ยชิจีชิหูจากกุฏิจะเร่ง เสียใจลูกช่างแต่กูยังถ่าตัวกูตุ้ดจีแต่ฉันนอนย้อนตัวลูกจอมเลยเจนึกในหัวตัวรอกูซื้อโลเจ็ดเท่านอนซอเฮตีอ่ะนอนไปอยู่จีไปอยู่มุนได้ไปอยู่กุฏิย้อนเลยเจนึกจะเจลีตัวตู้เสียใจนึกจะหายตัวกูเดียวโอ้ยมีอ่ะยาลินตัวเจก็กูอยู่แค่กูซื้อละมากูจะสักก็กันใหญ่กูมุนได้ วิ่งเตี้ยก็ยังมุ่งเด็ดเลยเจจังหวะชินจีโตเลยตาสีเขากูรู้เสียจะกูยังเป้าเตี้ยกูจีตองบ้าจะเขายังมุ่งยศจีจะกูจะให้โดนเนื้อเตี้ยอยากกับลูกกูเตี้ยเจกูจะย้อนเขาตัวหลอกก็ยังตัวอยู่กับเต้ากูเป็นคนตัวจังจะจอดเนี่ยต้องเดินตัวจีเต้าเป้าไอ้ตัวเจนุ่งยงล้อล้อเลยไอ้ตัวจีเต้ากันต้องเต้าเทียไอ้หายดูกระเป๋าเตี้ยแต่เรากูจีตองบ้าเสียอยู่ก็ไอ้เจกูเนี่ยละมุ่งเจกูนอนละมุ่ง มูย้อมัวเฉาเจ้าเฉาเจ้าเลยจะก็มาลีตัวใช้กูจะเป็นเจ้าเจริญใหญ่ละมูเลยล้อจะกูยันย้อนหนึ่งก็มาหนึ่งหัวสัตว์ต้องมาเอื้อยังถัดตาลีตาลีเลาะจะเป็นเจ้าละมูด้อเป็นเจ้ากูตีย้อนเต่าก้าเตียเป๊ะเปล่าลุลีซื้อจะเป็นหล่อนย้อนแค่หัวเลยลุเจจะเจจะตีก็เจกูเนี่ยเท่ากูจริงก็ย้อนย้อนย้อนจะขอเตียดอกลูกแต่ย้อนซื้อจะอยู่ชีร่งวัวยืดอยู่ลุเชีย เถ้าตื้อรัวเดียวนอกชายเราอยู่มาลินนอกเตาเราเดียวนอกสูเรามาลินนอกเตาเราเดียวนอกมอเราอยู่มาลินบ้านหอซื้อก็ยังชีรงยังมุดเชิญรถเตะเราก็แต่เดียวก่อนรถเตะคงเจกูจีเจอหายโตไปจากกูตีนเราหัดเตียไปตื้อหล่อนเราหล่อนย้อนตอนบริเวณเดินลุลีเลยนอไปหลับไปยังเต่าเงี้ยเราเทียจะคอยเตะทำทำไมไปจังนอนเงี้ยหลีเธอซื้อเจกูจีสาก่อนไปจากกูตีมุดเทียลูกเจโตไปย้อ เอ่ก็ไปมาลูกวาลูเจไปเทลิปปี้ไปลุ้นหนึ่งไปต่อเสียงย่อไปเทียหน่อยเจไปจากกุฏิจากมุนเทียนเทียเจแล้วจากมุนเทียตัวอีลุ้นเนี่ยเจทาวน์เฮาส์เอ่นอมัวซันเสาเทียซันโดนดาเทียมัวเบสเมนเทียสิเจกูดากูมัวลู่เอ่กราจเอ่พาร์คตัวอีลุ้นเชยต่อเขาเจนอจากทาวน์เฮาส์มาเนี่ยเราอีทัดเชอว่า หนึ่งยังกู้เจอแต่สิมาจากนั้นกูย้อนเจอตัวเทียแต่สิหนึ่งยังปวดเกี่ยวตรงเดียวอีจะเกล้อเจจะเกล้อเกี่ยวเนาะเจยังเราชาตุเกี่ยวชาตีเจจะไม่กุ้งในหางจงเจตรงเดียวเราเนี่ยใจสมเจรู้หางจงไม่เจจะไม่เต้นให้ป้าเลียบลงดาวน์นอนเต้าเทียมไม่จะเห็นตรงชนชอเต้นเดอ
chúng ta chỉ tàu thầu một lần đầu, ít nhiều đây rồi chỉ muốn đồng đồng tàu chỉ sát tiền như hạ phá sư, chỉ cho những tôn trung chỉ xin nhớ cơ, chỉ là giờ cho bé một sai tàu lúc này trên đầu, chỉ cũng để theo cuộc chiến cơ giờ nhẹ nhẹ, chẳng có lúc xưa chỉ là đại khí đồ khó chân đầu lô, chỉ cũng chỉ giờ tiền, ô thay cho nó mà xin nhớ cơ liu, giờ kiện đó là trên mà này cái vui đó gì mà. Yên nhau tàu xì xế cân gầu li, họ xa kê tí lòng mô cho hạ phá, tê mì bà, lia plong. Đã vô khó xìa khó chờ mà, rong gô chấp lời. Nhau li nói tên hư bê cơ khó, xế lời bê thiên li mùi yên đua tàu cho xa kê tí. Tớ xì xa kê tí dê, nó lợi nhìn chì bú mù, lợi nhìn tí đợi nhìn bái hả tìa. Do not trespass, lợi nhìn hạ linh đợi, chế lợi xói khó nhìn là ca, cú chì xế hình thiết. Các đứa con nên là các nơi chế chủ yếu ở địa xế ra hỗ trợ thứ sự mà chế yếu ở địa dù sao là một loại nhân tàu tức là tiếp bay lên đầu là chế là những chỉ bút năng mộ chế biết rằng một nhau lúc chế nơi chế biết cho cứ tiếp giải được biết địa nên nhau lúc chế nào mà nên chỉ cho một là sẽ kể tí nữa chỉ bảo để sẽ hiểu lý giả tức là những tí đại bay lên plong là địa đồn là trespass nên chế chạy tàu địa là chỉ bút nên là một đồ sát tí chỉ bảo địa thà à sát tí và lý do nó tin năng lý á lo rồi yên lưng tư lý tới rồi yên private land lý mì gà hai chả lý thê lý chì phu nê mù ế chó mù ọ nè chè cũng nhẹ thơ cụ dinh gà giờ tía ơ hai mà hai lý ạ tớ xì bế yên chì mù ọ yên tía mì gà chì phu la là bế yên chì mù la thía chè bế giờ lo mù nhó chè thông tới chè cụ tù nù mà nè nhẹ nhé lông gâu chè nè bư nữ y hông hỏi gà vinh dầu ư bư y hông chè cũng nhẹ thơ cụ dinh gà bư y hông chế lúc trong hậu sinh mà mua bé hông bự, chế nó mua hông bự nhớ đồ sắn sầu, họ mua y hông chế nhớ đồ sắn hậu nọ, chế cụ này thấy cụ chính cái tiền cái giá tu lâu rồi chế chiên cái bự cho hậu nọ, ta chỉ cụ tu nung rồi tiền, ô, nên một bự cái ta đồ sắn sầu chế cụ bự đồ hậu nọ, chế biết cho chế hông hậu nọ đồ cụ tu nung bự, chế nửa bự mà nửa phải cho thêm tròn trò lo, chế cụ ta nó cụ này cái phương tây muốn thay nữa tiền. Tăng ơ, chứ có một chỗ thêm đó tâm bộ lý nà mi tu. Bư mà, chắc chỗ thêm đón đó. Ô lý nà chứ có dữ chỉ tui thuần ăn tu lì ô. Chê, nửa giờ tiệt. Nè, có khó xế lì ô. Chân gió lông gâu lì, chỗ thêm lông ấy cả lúc xế cả. Cô nè tiệt, à, có nè mô lông gâu khó tư nà. Nửa giờ tiệt, ê, cú tư chê cú tu lông gâu cú lù lù. Chắc đợi đô tì thái tế nè nè, ê. Cô lúc xe mà thuật thêm dân dò nữ cơ lì ồ, ế nè chì bú cùm lông tên gông là thế, cô yà chà bó hồn hình nhó nà. Nè nè bó bó tìm lông tên gông là chè, rông gò lì nữ đời yu ít xa kè nhó xe lắm mà. Nè cô nè tìm ít tuân, tu tên tu tâm hò lì, cháu cho chọt thầy ồ, ô lên đời chè, nó bế xa chả đăng tu ta nì. Chè yà tổ thức cô nè mù nên thầy chè nữ cũng mất thầy tu lại thế. Chè đừng phức ô lên đời ta ra chè, nhá nhó, mùi hù chè cô tự mù rộng đồ rộng chè. Nó sẽ tự tố cho nó giải được của tiền. Ô, mì. Ô chà, ê, không hãy rong tự yếu mù rong có tâm bộ lý này dụ. Nhưng cũng sẽ tiền, ô, rong gạo mà, tất xì mà, ô lý lo lợi hay ạ. Là tự tí bái lê plông chì bú bế mù chú sát tí chê. Giờ rong gạo mà tự lo tố tí non dìa xế mà. Nhưng nó sẽ, ô, khá nên là gà lợi xong này chì hồ châu xế, lợi nì chì bú nâng mù lạ. Ô yô. Lỡ mà là hai số, cụ bư cho hồ nọ mà không tốt mà, cụ tư nọ nâng mà cụ cho chả sát tí tốt hồ. Giờ hãy lên đây cho cụ tìa, ô chả trả tâm bố liều. Tí tư chứ mua chế liề, tí chế mua y hà, ba lên đầu thế chọn tông thế. Nhớ bọn đá cán đá gì, tông hay ảnh tông, tí chọn tông lốt lọ sư à. Ê nếu mà lên tư nhớ tí đô, tư chứ mua park chứ mua chí liề à. Ê nọ lọ lọ tí tìa không hãy rộng nọ mà nữ đế chế, vô bọn đá lỡ nọ. Chào nữ nữ bè chú mày ô bò sáng đá lô, chá chê tu mù chít tà hò. Chê, cô tu nô giới tiền. Ây ơ, nữ hả chú mô nê chá nê nâng nhó tì hạ phát tí thế. Tại chào nó cháu cháu lì yu nê bó bó lì ô. Cô yên nó nâng cơ cơ tí tò mà. Chê, cô tớ chai yá cô tớ tiêu, cháu gà đá tà mù lì ô. Chào khóa tè cô tu nô lo tăng nà mà, nữ nhẹ nhé, rẻ ớ tu yâu thế nà. Nếu muốn gì hãy ưu hãy nó hệ dụ liệu lên nó chứ cụ giật thá niệm chân nữa chứ cụ giật giá tiền chân nữa là đa sư nữa chứ cụ lớn lùa chứ cụ tiền
哎哟要的你呢你要的啥给的他你还容易怎么能还露地多天嘛。这古董的那么些小这里没古路家的呢直接给我倒了个肉。这能在的米来过去操了还离过呢。一辈子个家的炸吼这种还得路过吼。古有个地古你要了他说呢古应哪能在他地的吼。米哟走的老了的被子草木拉走给那木晒地的是吗估计开了没干了的白色姑娘两家不容的呢因什么都多么住了啊天什么都能有多么晒雪了啊姑啥木晒那么大只晒地呢哟但我们去了有没有没姑娘的也空着容要到地了就不能晒死没能得呢哟被子里我捏给木着晒地嘛哟个贴古贴都没有呢被母四十没得几点也古贴的哦操了母肉得挑米干了嘛路走家也走家要路地摆的去不告母嘛各种母各母买不了嘛没当门古贴啦就你的你的带脚也能要呢别的那别要紧能哦因为都这么要了搞做凶能力有呢年菜的就别要太低嘛还要种菜哦别都要背忙都背着倒门塔背着龙沟呢诶山里给地色你去摸个脸结果到个中度门街个草木吹弄刀贴草木能进去我买了一木拉根的拉杆的木都抵了路你还容抵贴了路你挖诶你那八贴但你孔日龙沟抵呢我买没休息没来去跌了你去不背老同的买背你活多时间一般般闹街又把地也走走了你傻傻傻傻傻傻这同的孤独奴被老被用去包的去被照贴也被碰杀的我找的你白龙的时候叫你去不母都是你不能饶了个也不能饶嘛了贴包能都是你要的也用去包被整杀到的都你收拾了的这孤杀点车你还领导也能打死我这我讲娘娘没毛的都中度了来都中度跟你看摸这那孤你这还都过的啊咪我在去报当了当多等呢那就不走掉哦。娘现在等着容是报姑娘的哎等着容我来去喽姑娘们要打去报了呢。这头年头这别去容你的那也没少风的呢别没地路少等候这自己别去报该有红天的活动。这呢姑娘的娘带我们去你没塔龙够哇我是动塔龙够吧姑娘的啊塔好多了是动人用人的呢就我别走错咯这姑娘的哦这包天呢但我叫你没到给了是这别娘娘这我家都走叫我们共同度去保你老了咯这同时也别走错错错这别整着桌这别都去包好多讲事天这别走好多别一度老这别走点老我家娘娘诶这里去保当了呢诶都跟我们中度呢去保你老好都老哩诶你跟母亲拜我心都容贴母都给死但是不能去保哩去保家也母亲好都诶这辈子保罗米家就等了容家米家了哈这里门倒了也没来家了诶但是呢都多到这呢都母娘贴些有啊母亲好得了是你好包路也你好多都讲死去了不多半天这老子的哎都包很得那姑娘的啊总统也去包老师哎老子的哦我家去帮卡里嘛哎都得请那种桌子去包路帮到哎只要都有好这哎配有没有啊这哦叫罗那么去帮才多哩喽参加笑玛丽多这了走多的多走的估计也得哦你要去到去保老里这些有我家呢也老走的哦得挑那么要点你活不老里呢所以买了镜头更贴里哦也是说干嘛要住不老里一怒等到要怒嘛个还买了贴里混着这里的当不了得挑那么好了能到也老用去保保有这估计得哎呦你家呢都等到谈判到了来咋了么咕嘟咪嘟嘟把钱的帮咱做呢这老子的哦去操了啊你要都有这咕嘟走这里
จิปอกาวจายกุจิยฮุนตุกอเลียนทอปอทอเยลอเตกอลอปอหือปอเยกอกุตุนูชิซอมตัมมังนะเจเปซอญอญอเจวะจาบัยมงเจซอลามกกกกกกจงตงตงตงตงนะเจเปลอจะเซจังมงเจมซอกกะนะโอวะจายกุตุนูเจลอจะเตโอเนนรงกะไกเลตังตุลอจังรงเนกุติยาเนเตกอชิซอซอ จะตุลวนมาละมึงจีเนี่ยมวยอแต่เราในจิปาวซื้อนี่มั่วพ่อยังยอต่อเตเปเตนี่จะใครเราในซื้อเดี๋ยวเราจะมุขให้ปลอกกระจงเจโออาจจะกุญแจแก้กุตุนูรุ่นจีมัวนะฮะโจโจก็หนึ่งเสียงเด็กกระจงมารุ่งโอจะนี่ตีนังอัวรุ่งโอลิเม่หมอกโอ้ฟังจีชัวมังเออินดานังอินดาดาเอเสือตีตุนี่ชักขีนเลยเจอุเนี่ยจะเต็มตู้ ก็มุนได้เจนตุเต้นตุตามมองน่ะตึ้มไปอีมองเลยก็มาเราเจาะลงตะกอนอ่ะเจนนั่นจะเดียเนี่ยเช็ดเช็ดเปล่ากูเนี่ยแต่เช็ดเปล่าก็มุนได้จีโน่แต่ก็จิตเต้เขาคุณน้องก็เลยน่ะก็มุนได้จีเหรอนี่เดียวเที่ยวมันนอจอมาโซยเชียเจเราจะเดียอู้เนี่ยเจ้าแต่รองเชยหนูมาพงยืนหนูมุ่งใช้พงยืนเที่ยวเราเชื่อมุ่งถ่ายลงก็เสียลิลี่เราจะกูมุ่งใจเหรอชัวตุเราเจเจ เจ้าหน้าหลับตอนน่ะตู้ช้ามูลละลายอ๋อตู้ชิบเอาลูกปั้นเต๋อช้ามูลจ่ายเลยเจมีกาวเชฟเพย์น่ะเจนุท่านเนี่ยเต้ยล้อเจล้อจะเจริญมูลใจเลยเจ้ากูเนี่ยมาลีลามุกี้โตอีจันเนี่ยไกลเที่ยวว่าเต้ยขอมอเจหนึ่งดอกมาหนึ่งดอกนอนนอนนอนมันดอกตาเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ดอกดัวเที่ยวหน่อยเจกูเนี่ยเที่ยวเจก็ยุ่งเชฟปลาตั้งหมดเลยก็น่ะนี่เที่ยวเอกูตู้ชิบเต้าหน้าหมออินหูนอนเลยกูรู้ปลาบอมเบาขวักเขาซื้อ กูเนี่ยดักกี้ด้วยจะไกลโดนหนึ่งดอกเจกูเนี่ยเที่ยวหลีหาเราไปเดี๋ยวโอ้ช็อตเชนหนูมูว่าชีเลยยังมุทาลงก็เราตั้งน้อยนั่งรอนอนอยู่ชิดเตลี่แต่ชิลงกูนี่จะใช้ปลากระก็จีจะให้หนูเจกูจีจะเดียกันเลยอ่ะมาจะในตู้รอนาเจเตอร์เรายังมัวลงก็เที่ยวยังเราอีเที่ยงจ่ายเรื่องเดินนอตู้มัวลงก็มองเลยแต่เอาเนื้อมึงเนี่ยมุทาเจเนี่ยลงก็เลยหนูจ้ามุใครเราไปเจเนี่ยว่าเจ้าว่าท่านเราซื้อสิปังอ่ะ ชั่วละจ้าเจ๊ก็ชิมุปุ๊บลิลิลินเดอร์กูลองกันกันนี่เถอะกูยังมุจอดันตู้เจ๊กูจีจ๋อยันจี้มึงจะสดใจยันนึกจะเจริญมุปุ๊บเจ๊นอชั่วกูเนี่ยเจ๊กูเนี่ยจะกันน้องหนูอีหลงจี้ยันนึกจะเดียเนี่ยเนี่ยชั่วชั่วกูมุทาลงก็เสมากูมุทาลงก็เดือดรู้รอชัดตีโซนึกจะหายลินเดอร์นะเจ๊กูเนี่ยเดือดรู้รอชัดตื่นน่ะ ตู้จิ๋มว่าใช่ก็มึงก็เติร์สเนี่ยมึงรู้จักเนี่ยก็ตื่นน่ะนี่แต่ลู่จักเนี่ยฉันดูเก็บพวกฉันตีสมอมึงตัวหลงก็ร้องก็ได้สิจี้ยังมองอ๋อเนี่ยเสียยังหลงก็มัดดูแล้วหลงก็ได้ชีนู้ยังจะลงไปจอดนั่งว่าเนี่ยน้องเอเชียได้ใช่ไหมจะเจ้าให้หลงมองคุณน้องเดี๋ยวหนูไปยังมองน้องเดี๋ยวหนูจี้ยังมองหน่อยเนี่ยกูจะต้องให้หลงได้ซะ อือตัวชินจีตัวอินตัวนอเลยจีตัวเป็นเราเนาะคนนอซื้อเจหนึ่งยังต้องมีเยอะๆเตะดอกกูเจกูไม่นู้เจหนึ่งเยอะๆกูอยากกูเที่ยวมึงโดนหนึ่งถ่าเจหนึ่งเที่ยวเคยเตะหนึ่งยังเล่นตื่นเลยเจอือยังชิดถ่าซื้อแต่ชิมาหนึ่งหอเป้าหลุมมงเที่ยหนึ่งจะเจ้าให้หลุมมงแต่ชิหนึ่งจีหลุมมงเออือยังชิชิเนี่ยก็ลีเจือยังชิเนี่ยมูชิถ่าตาลีเลย นูนอในใจนึกอยากกูมุ่งด้านหนึ่งเนาะจะอึ้งมือจะเราจะจังดูเจลีล่องเลียเลยจะกูตื้อมุ่งติดในรูเจยิ่งเปลี่ยตื้นด้านหนึ่งน้องหมอตาเจนึกหาดูกูเตลีเลียกับกูหลอดเจจะกูมันหล่อซื้อจะกูเนี่ยเดี๋ยวไอ้รู้จักเนาะเขาตื้นน่ะเดี๋ยวอ่ะเนาะสักเกตีสมาแล้วนู้จ้ะกูเงินกังลีน้องหมอตาเลยกูยังมุ่งปุ๊บ เจนุเจลีงาเกลอตอนนู้จ้าเจนุเจลีก็ขอต้องหลับปะเจนุจะเจลีมุ่งเปลือกเจกันดูตะกี้เจกูเนี่ยจะหายดูกว่าเดียมีเอโน่ก็เนี่ยบอกว่าตั้งมุทาลงก็เที่ยวเราก็ชิปปอนะเดี๋ยวกูหลับปะว่าจีเป็นเราเนี่ยน้อยเจนุเพิ่งย้อนดูรองหูเจเที่ยกูชิปปอเดี๋ยวหนึ่งมุ่งหลงก็น่าไล กูเนี่ยจะเดียยันเล่นตอนนั้นเจนี่ยอหลวนในสีมูยี่อีช่างจ่าเนาะชอบปอบปอบตุลงกงเนาะยอขอตื้อหน้าเอ็นหนึ่งหัดเตตุลงกงแต่มันในเชียงมงเสียยอบล้อเลยเสียยอในเอเชียดัชชีดัชชีมาเนี่ยจะเจ้าให้ลงมงเที่ยหน่อยเนี่ยเนี่ยมุนจีตุลงกงเดินเนาะยันลีนอในสีมูใช่ชอบ
bỏ tuần gọi là nhớ khó tự, thế nữa hơi rong đi chả. Chị, giờ hai linh đầu đúc cú. Chị cú giờ tiêu, yếu chả bỏ một thịa khó tự nà, yếu tiêu tiêu lâu tăng tiêu tiêu nữ thả nà chế tiêu rộng nữ thả sư. Chị yếu nữ thả là hắn đang nghe, nữ thiên nữ hài lù chỉ mang bảy linh đầu chế xích bằng lắm mà. Chị bế giờ mất hòn đầu cho chế linh đầu bế thả, nữ xa đá chì. Cú nữ thế cú dì lâu giờ chế lì xa tiêu tiêu rộng. Tên nữ tu luôn chạy luôn nà chế chế lâu. Thả tế tu lòng gó lòng rô ế lòng chân chai chạy bế chế. Tên nế tế chì bao ế lâu hò chì nhẹ tu nâng ngờ chế lợi phân rải. Chế thông tơ cú yếc nọ cú nế tế cú xin gó xí thả chế cú xí phân hải đô cú nế tế gó nế ơ. Mì tu mình chạy lâu lọ tà lợi ế lâu chất chá mò lọ. Ế nọ lâu chất thả lưng thư lọ xí bằng. Tên mì tu chế lâu mùn trọng lòng gó nhó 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 chế nụ tế tu thăm hò lợi mà lì lọ lọ chua rì yu hò bó tế lâu m chị cũng nhận ra tiệt, cái gì à? Chả rong gò cú bao bao xé cái li à? Chả rong gò li cú lú xé nó phăng sa tê à cho cháu, rong gò li tê à yêu chỉ chua rong gò na. Trước khi tiệt tú phải tiệt tú một thả rong gò, tới khi chỉ bỏ cho rong gò li. Thiệt phăng mồ ấy phăng mồ mòn tú li li mà li lò lên đầu xưa ấy lên thứ tuần chạy mà. Ấy cho mồ ấy nhớ rồi đâu ít chăng trả nói, bé tú bao ta tú một sự tú bao để lên thứ ta rồi ấy. Tú chỉ mỗi tú nên tí năng tuổi mỗi tuần chạy đi này. Cô chị giờ tiệt á, ấy có chuyện họ mới nhổ hai lo. Tiết tiệt tụng lòng câu này chỉ hợp mong là nè. Tiết tiệt giờ chẳng là Asia, chỉ bỏ tiệt giờ có mang câu đầu lòng câu đã chi. Tớ chỉ giờ nâng Asia, tớ chỉ họ cho hai lùng mong là ấy. Bây giờ chẳng nên nâng ấy bây giờ có tôi tiệt u to. Ấy tên này sẽ rồi lo tam bảo lý nọ, tớ rồi nên muốn thả tụng lòng câu. Nhớ trở lúc ở phòng mình sắp bế sắp to là yêu tôi chỉ bỏ ở cái này ư. Xếp bằng lắm mà, lúc tớ kén câu kén đâu chả lý chả là xếp bằng. Yêu nên lâu rồi yêu tôi chỉ bón đó bón đó chỉ bón lùi dài nhớ tôi yêu chờ cánh thổ sư em mà đi chơi cho qua lời chân sai nà mi có họ giờ tôi lùa mình chỉ theo cái giờ tôi yêu tăng ấy cái mà đi sư sẽ tăng tuần gọi lên từ chè cũng niệm cái trường chân xó xia cũng tí lâu tăng lò nhớ rồi giờ mong tôi chơi nữ phân mù rồi ta li chơi nữ phân lò bắt đầu im mong ta li lên đầu sư chè nó qua mùa tôi chơi biết giờ sự nếu như chưa bự nếu một thả lòng câu và mong đủ nếu chỉ biết tha nếu quấn chơi nữa đi chỉ qua trà nhỏ nhỏ mới mò chè cũng chỉ lo chè tứ hợp bé một căn thụ chỉ cũng phân nó cũng tuôn nụ phân xóa xóa rong gọi li khó khó xé chỉ phân hại lụp điệp lò rong gọi li mới tuôn năng to hồ chè to muốn đau nữa thả ta chỉ nó là tứ hại lụp li phân nó nữa hại lụp sự chỉ cũng để thức cũng chỉ lo chờ cho trâu rõ cụ chỉ mà giờ ít thu tiền nào rồi, giờ cụ chỉ cho ra mà cụ chỉ ở căn nhà đó, cơ chứ. Nó cụ lý chứ, cụ tuần này lối bự chứ, ứ dân chỉ cho tàu luôn chứ, tê mò chứ, ứ cụ mỗi lúc này khó trông được cơ, tê mò chứ, ứ giờ khi, chứ lúc khó trông cha nữa khi là lúc chứ, nhưng nào cụ chỉ ở ở cả chứ, cụ giờ đấy đẹp cụ tuần này lo, giờ cụ giờ đẹp, này lo. Sợ lo na, sợ lo ứ một sau xe ở nhà tí lâu tăng hà hà lùn na. Chị cũng chỉ cái lúc mong tôi bé mong cho nữ. Đi nữ cho nữ sẽ tiết hóa. Căng căng liêu, có một cò xa. Nữ hai nữ lô mà, ôi chả cây một sâu tâm bổ nà. Lô cho ra lô tôi chỉ tàu đàn tu. Tôi bé một căn thu nó lì. Có một chua chỉ tàu liêu. Chị cũng tiết mù nà ha. Chà cũng tôi nói tí lô tăng bà lù bì bò ấy mù sai xe. Bởi giờ ấy trái bè cho nữ nhẹ cho lòng gốc tôi hồ chế nó nà. Chị... nữ chỉ cả sợ giờ cô sợ sợ mùi gì, cô sợ sợ nó khó trông giờ cô chỉ ở cả nằm đó giờ cô sợ tiền nha, gì, người chỉ tay lì, cô đó có hay ý lượng gì cô tiền nè thế gì, nếp bọn nó nè, chỉ tay lì thế, giờ cô thấy cái liền mà, cô chẳng cái một trò sân hậu, giờ ôi cha, cũng cái một trò hậu nữa ha, nó phải phá họ tự, chỉ muốn lấy tư nhớ được không nhớ lì. Chà cú xa tè vay, rong gò cú tớ nọ tí lâu tăng phương hài lâu xa. Nó chà cú xa ôn chai tơ, một đô tọ nữ hông xa chà cú xa mlong, đợt lúc khó trông chè. Cú xa nọ nữ thả lua, chè nữ xa hài tè. À, cú mà rong xế cân gầu lì o. Hài tè, mò nọ ấy có tố mũn đọc cú bưng tà nọ. Cơ bó tè cú nhanh gió, có cơ, cú tỏ trì tàu ấy, cho xô mò ấy có mò tài. Cú tôi muốn rõ cơ, ôi chà cú yêu muốn rõ cơ tâm bảo lì, ế cơ tôn đọc cú bưu mò nói chê,
chỉ sau một khoảng thời gian của bự ý mà có căn thù chỉ chuyển hóa lực từ hai lục rung qua nửa hai ta cho nên đặt át tế chỉ ít bây giờ nửa lôi cho nên tiề ôn liền mà cụ yến cả sẽ có cơ cụ yến bảo ở tiề cho cái sĩ yến này cho nên sĩ sĩ hở ta sĩ cụ hai đầu cơ tiề cụ yến tỏ cả cháu nông đầu sư cháu nông đầu chỉ ở chỗ lịch sĩ yến sư cụ chỉ quan trọng tiề cụ này thấy cụ chỉ là yến xa lịch cha chỉ thằng đó chỉ cụ chỉ chăng na chỉ cụ xa tiề wo chỉ yờ cụ này đi lâu rồi cháu nông cơ là bự hậu cha là cha na ô ở nhà ấy có chỗ tắm bồn này, giờ cô mày lên một khay cô này thấy cô chỉ có sợ, ở nhà nên chỉ bằng khá lên này, cô chỉ tự ý chữ hai đôi bé đi, cả bé chữ chưa mình gì nào, giờ tiếp lâu tăng trưởng cháu lòng có lọ bự hậu cha thì, giờ cô má mà ở nhà tăng một đôi sổ cha, giờ cô đặt anh một khóc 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 cô nương người khó trông vậy, cô này thế này đi, à chị na, ở nhà trong mong lại có phải khóc khó trông na, cô thế nè, cô chỉ nói sợ lo sợ. Thế lâu tấn cho lòng gấu là bư tật ra thế. Cô nè thế hả? Cho lòng gấu là bư tật ra. Ôi dô, chả chỉ chỉ chia lên nà. Chú bỏ lỡ ta lì xe, chả chả cho cái lòng gấu là bư kia hẳn ta. Nói dạ cô nè thế cất gì? Sớm mù hãy cất tụt tố nà. Mì hãy thế cho lòng gấu là bư hậu ra nà lại. Ôi dông chả bây giờ tóc bảo á. Nè khó tố tức chứ mùa nhẹ đâu. Chả cô chỉ sợ sơ lò cho trô lò dạ cô chỉ thế. Ô, kính thầm bảo lê mình chạy. Ô, chào cậu bảo tiền nâng cháu lòng gấu bảo chạy nạ. Cô tiền gì? Cũng kì mù chạy hỏi cô nó nâng thật thả. Cô chỉ tiền cho tỏ nó cô xì mù mùi xua xô. Ô, chào chỉ chỉ chế lê chạy mù chó lô tên chạy. Nó tên chạy nơi. Chạy chỉ hẳn chạy mong ở thế lì gà lòng nâng bảo chạy. Tòi nâng nè chỉ gà khai nâng thô lòng gấu bảo lý. Chạy cô chỉ ở lòng kì mù hô chê. Yên nó nụ thật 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 hai lũ tới chỉ chỉ nói lũ số bao nhiêu lý gì, cụ chỉ mong lòng giàu vậy cụ chỉ giờ đẻ, tu tăng, ô đẻ cái chỉ chỉ chết lại cái phần thằng lưng thật thả nà, cho cái cháu lòng của lão bèo cha cái lọ, để nó chân chia tao chỉ đệ, cụ chỉ đẻ khéo trong nà, khéo đâu của chỉ lọ sao, cho cái dài lòng của hậu cái lọ, nó gì, nó thấy lọ nó nó khéo trong gì, nó khéo phải khéo trong. Cô chỉ được cân thăng được thả nà. Nên giới tiệt. Anh đọc của tôi lòng gấu thả sư. Cô chỉ được cất rải lòng gấu chạy nà lò. Chỉ nên giới tiệt chỉ yêu. Nên giới tiệt chỉ yêu hề cân thăng được thả nữ. Chỉ hầu nữ lúc chạy mà yên chỉ mua sở tông lửa. Bây mua tí lúc sở tông khuẩn đồ tỏ hông nhó sư. Chỉ lúc sở tông nữ khuẩn nữ tỏ. Chỉ cô chỉ giới tiệt. Ê cân thăng được thả nà. Nên giới tiệt. Ê, đọc của tôi lòng gấu thả. Chê, cô chỉ sáng nữa, lúc nào khó mua, chê rung gấu linh gần gắn. Chê, cô chỉ giờ tiền, chơi con bó xua xứ lọ. Chê nên giờ tiền chi bao. Cô lòng gấu tôn đọc của nhỏ, ta xin nữ mù lợn. Cô chỉ tiền mù lợn, em mù tổng tư nữ. Ê, nè khó mù kết thảo, ê, nế lọ có khó nào, chê nữ tiền nữ mù lợn. Cô chỉ tiền, ê, nữ mù khó tư mù nọ. Ê, nữ dê khó trai mù. Cô chỉ tiền, khó trai, lúc khó trai nó xe tâm bộ lý nó này, ế tư cơn tổng tí lý nó phát cá. Xong tổng tí lý nó ế, yô, thì khó trai lý chả, chả có trả tâm bộ lý, có tù nâng được cơ chí chí chí. Chắc là hai lúa đâu đi lý cơ mẹ. Nên tiền gì, nửa mù tiền mà. Nên là có khó cho nên tiền nửa mù lợ. Chế, cô chỉ tiền, sẵn đi lặng chế, cô chỉ tiền tiền quái. Tù nâng nói cho hai lúa chí chẳng chẳng nè. Là cô chỉ tư chỉ trả đó chí. Chế, nửa giờ tiền. Cô ơn kèo lia, có khó trông đâu cô yếu bư chú rõ. Nếu bố tế châm lòng nà, chứ cô dì ức tợ hậu lò dì, cô dì dở tiền. Mình xa ơ, xa nhớ xe. Chả nên nâng hai lù lì nà dì, chả nên nâng hai lù ế, ôn bó xú ế, hai lù khó khóa xa, chứ mà nà chì, cà chì mù bư à. Chả ức dở mù bư lợ. Ức dở mù bư chè, ô chà, lọ bư kia tiếp liền, xa dì cô dở nó lù khó trông đó kế. Nà. Giờ bây giờ phần đồ dần đó lên thật. Chỉ sợ đá mất cơn đó ba. Nó lợi. Giờ cô xa tiêu. Chỉ giờ cô tụ nụ tận rộng thế chả nè. Giờ cô đã cắt sơ chân chê thông nói. Giờ cô bầu tận thế nà. Cô xa tiêu ơi chả cô tụ nụ. Giờ mù chỉ tấm bằng tâm bộ lên thật. Giờ cô giờ khi chơi chân mù cháu đó hô chê. Ôi chả cô mù khí phò. Cô tụ nụ lúc trong giả nà. Ôi chả nụ bư tí bằng. Lúc ngủ lên nụ cho châu rõ.
mà chỉ trồng trồng nữa lúc họ trồng được khoai khí nó cái nó ba nó sẽ chỉ cú một cái hậu sơn à em ôi cha cũng muốn sao hậu của tôi nuôi được bự nữa cũng sai cái tỷ lúc họ trồng nữa hả ôi cha lúc họ trồng cần đòn đi sau tới gì bây lúc trẻ nào mà nhớ đâu sao họ mà có sau mà nó mới thu bạc lâu với lúc mình nhọ họ ta hại cái món tổ lâu nữa xia đầu tỷ nà mà lúc lâu nữa mà giờ chỗ cái nhau trẻ cái thế sau tao sự chỉ cú dân bao à tiếc giờ tụi nâng nhón đầu rồng giờ này sau chỉ tao lúc hậu trẻ nà chị thùng đó chị cũng chơi li sợ bóc ác cờ ý chị so vào chị cũng sợ tiểu hồ ôi trời cô lúc ba lứa là nó tới giờ tôi chơi trong nó chị cũng biến chai cũng biến chăng ta lại cũng sợ tiểu hồ trả lại giờ đau ông chơi chi hơn nữa chị cũng sợ lên nó chị cũng chân chai chị cũng cho tuổi già chân khi tít tông nó là đâu sợ chai chị cũng là cô bà bự kia rồi chị cần tôi thắc kỳ chị bé sợ là nó chạy đi, cô tôi nổ luôn chứ mua mà, rung cổ li mua gì đâu đâu, theo rung cổ đắt ta, rung cổ chở nâng ngò, mò sợ lò đi nhậu đâu ta chị, cũng chạy kia nửa suốt chạy chạy rung cổ nửa rong rong, theo rung cổ nửa chỉ học nửa tục khăn, ít chữ mà nửa cho đa, ta chỉ chạy rong tao nửa rộng tít tu rung cổ nửa giờ trụa, thế này giờ ba giờ vự, chờ cô chờ tiệt tiệt lâu tăng, chờ cái rung chờ nè, nửa tiệt chờ chả. Chà rung gỗ cân tròn tròn, thế rung gỗ cân đã đan chơi nà, chơi cái chi xí năng lọ. Chà nên giật tiệt, chơi chả. Chà cũng chơi tiệt mấy tu. Ấy có phần nhạc ăn thì mỏi, có quả đá chỉ. Ấy có phần đau lưng thư thả bị bòi, ư sợ là hay có. Ấy có tiệt lòng gỗ tôn thâu có bự hậu chế nọ, bự hậu có chạy, nên giờ khó chạy một chế lợ. Chà nên giật tiệt. Chị bảo à chị, cũng chơi tàu hải lý gạo lại. Chị cũng chỉ tiết tố, cơ chỉ xong mang ba vừa vừa mà, cơ chỉ tỏ hại lý gọi bọn em mọi, cơ bọn nhạc gái khỏi đá trí lý. Nên giờ tiết, chính nhỏ. Chị cũng chỉ tiết tố, chị cũng chỉ tiết mấy tố. Ôi chả tỏ yên tố nói, con rộng rộng, theo cơ đàn chạy ta lý gọi. Cơ bọn là tỏ là hai lũ mòn tố, ế ôi lý cũng không có, cơ khánh nhạc hà đô cú na, cú ở chí. Cơ tố lông cơ cơ thả nơi yên lên tử. Nên giờ tiết. Ô. Giờ ấy tôi lòng cầu nhớ hỏi rõ nó sư. Cô chỉ tiết ấy lăng tôi tồn tại nữa. Nên giờ tiết gì, cô tôi hãy gọi tên nữ chí hâm mong là. Cô chỉ nông nền đến nữ chí nà. Nên nhớ đồ lúc rõ sát kế tí sư nà. Phân hải linh đời giờ cô chỉ giờ tiết. Sát kế tí nếu mới lúc rõ nhớ hỏi tương hưu. Tôi chỉ muốn rõ nè. Nên tiết gì mua mà. Có trả cháy một cái tên cậu bố tổng đồ. Giờ là nhớ bố tổng đồ rõ sư. Chê. Cô chị tới rồi cô chị dân bao thì tới rồi cô tôi nụ đầu đá là sẽ giờ lấy trà này vậy cô chị giờ thì cô bao rồi cô bao rồi ít chỉ trồng đồ nữa ít chỉ trồng đồ ấy có sáu mùa tư em hoa nó có chỉ sáu mùa giò ấy cô giờ cho cậu mùa chua lo rồi thì nên giờ thì em muốn chi là gì cô chị thì muốn chi là mùa sớm mò thì bây giờ thả lên đầu ta thì bây giờ ít nấu thì thằng đó tự giờ trồng đồ vậy cô chị giờ hu sáu tông rồi bây lo nên cái giờ xếp thả thì cũng chỉ giờ bia mình chỉ giờ cho tâm mạng nó đồ lo và lo rồi tiền. Giờ lên đầu ấy, nuôi bọn tâm mạng của tôi tứ tiền giờ mình thả lòng gấu xứ nào nè. Giờ đi coi tiểu ông chơi, nếu chỉ loi nếu chỉ sát khen này nếu chỉ sát hai lô xứ vợ, tiểu nhưng thả lòng gấu tiểu cho lòng gấu tôi bự hậu chế. Cú chỉ tiền, tí lâu, nếu cho lòng đó hai tàu. Rồng gò li chỉ chua thử nà, đâu khó tiền lúc họ trai xe tam bộ lên tàu ấy, ít tu lòng gò nè, tàu tàu lúc họ trai trong đồ rồng nà, cho cháu cơ, xử lý nam mọi trong tu chơi, cú tuần chạy, tàu cá bé, mù sái nửa ta nửa hai lùi vườn đó chơi bé lọ bự tiếp liền sẽ chơi, cho nó lúc họ trong đó cái nó, rồng gò lên thức khí vào lúc họ trong, giờ họ mất cần đó ba nó, cú tuần chạy thế li, chơi chẳng mù sái nào hả, cha họ trong sống toàn đi. Ya tu pu tu ta cha chi po xia wo li cha li no ka ya tau pa cha la ya tu mi nyua ha mo zhou da chi zao ke ya ha mo zhou da chi ya lao zhe ha tia ya lin dao na ji ge jiao mu ye gu zhi zhe jiao ke gu tu no mo zhou ti lao na lai ye lao zhe suo dao yi zao ni luo qi zhou ye lao ma ni zhe ke gong ye ni zhe ha de gu zhi tia gu wo men ji ke gong de zao luo na le e suo dao ni jiao em họ nói giờ thì nữ bên kia tỏ lại thì yêu chỉ muốn đã chỉ thiệt chỉ cho hai đã chỉ non tàu nữa giờ thì nữ họ phò nó lọ
nên một dân tuổi trẻ nên chỉ lên một món nữ trà kia món nữ lòng thợ sau bốn nữ bữa đó lúc trang tờ lợ cho cô chị giờ tiếc ô giờ lì coi chị một số trẻ trẻ sau bốn nữ bữa đón tờ lợ ê nó sĩ lòng thợ bữa có ở thôn trại là bữa hậu nữ hậu người nữ là bữa sau ở thôn trại hậu giờ lót giờ tiếc ô lên tờ lợ vẫn tàu thế mà trong cuộc liên nữ trọ kỳ trẻ để rộng nhà nữ ở đâu để nhà là sư thế gì mà ở thôn nhỏ giờ một bữa hậu sĩ lòng thợ bữa là chỗ trả chèn cái lọ cho chè cái cụ chỉ chờ chỉ hai đã chuyển đầu liệu cụ chỉ chờ hai đã qua tiệt mi mà nói nếu một bữa hậu có tụi nung hông nữa ấy chè tăng lận theo cái này ước bữa sáng sau nọ chè cụ chờ tiệt ấy ôi chả hậu lên đó nà cụ chỉ chờ tiệt chỉ sáu nung lần đầu giả nà ôi chả chìm nung lưỡi lót tết lâu hay tiệt ôi chả chè ôi tới dự sư sao hai luôn đơn đầu chè cụ chỉ giờ hai linh đó nó ứ chè cụ tu niệm nó ứ giờ ngầu khe ứ cho bà chè ứ giờ mua bư cho họ cụ tu nung hốc chè cụ tu nung giờ chè li mua bư sổ ứ hông lợ chè qua cha bấy bưng thì cả hai tiệt cho chè li cỏ mong ít tâm họ sẽ chè cụ tu niệm lo cho sợ chè rung cổ linh hoàng tới cụ lúc ba lữ chè li chỉ cho rồi nà cụ mới khỏi nhớ sợ cụ lúc lữ chè qua đó cụ chè chẳng thấy rung cổ li chè chè xé thấy cụ phân xa thì quá chạy cú nè lo là chơi li bé, xí lòng chơi li nòi chả, cú gì chơi li yuộc khi li nòi, giờ chả tiền nè, chơi thầu yu sa non non đâu giờ, sau yu lúc ba lứa giờ yu chỉ trâu rồi li nà, giờ chả cú giờ bỏ cái khỏi đó chỉ đu nhỏ, chơi li tay thầu bằng được cú xuống tiền, chơi li một rộng tua cho tỏ ít xa tỏ cú tu nè lo bự chơi cú yên họ lúc ra nó rộng kia cho hậu là chỉ rúa kia cho hậu chơi, thằng đó mà cú yên tới lúc nè mèo tăng được khoản nợ cú tu nô mà nửa bơm hoàn tu nửa phải nhặt tàu lúc nãy nhặt lại mẹ ai chụp lì đông tàu nửa cú chỉ do hai tay vô bỏ cái lá lá chỉ bỏ mấy chỗ chơi cú vẫn bỏ lên đó chơi cú giờ chơi chăng chơi cú lúc khó mua nó chơi lì tàu rong cái lì chơi vô chùa vô na chơi qua cha cú chơi cái đó ít xa nha cú tu nửa lúc chơi ra chơi giờ bỏ cái ít tu bận nhập lá hôm đấy chơi rong câu chơi chơi tu bận nhập mà vẫn rong câu lì ít tu mong ta ta chỉ mà cô tu nô vẫn hay tiền nửa tu luồng câu nữa chỉ học mong nội chế thằng nào học lối xe chỉ cô chơi sản thằng thì ô tu non chơi cô tu nô tu luồng câu quá ở nhà là tu chân thằng nó ta chỉ dùng hai chữ tàu lối na luồng câu dùng cái chả tai lần thứ mới dùng nia là chỉ dùng chả ấy dùng lúc học mua chùa bỏ xí na ta chỉ dùng lúc học giáo như hai chữ tới lò lối na chơi nửa chơi li chơi lồng tay lò chị nên dùng máu của lúa cho bà dợ chị dùng gọi là cụ dợ cơ chị nên dợ chạy cái nên sát tay chị nên dợ hai đứa của tiệt có tuần nữa tư lợ tăng độ tư lợ ô chả cụ lon thiệt tàu nữa li nữa tư lợ nửa thứ hai tiệt cả cụ tôi một chỗ nữa nè ô chả nửa chỉ nhỏ nọ ô chả có lọ bưng được khỏi chợ ô chả có lọ bưng được khỏi chợ giờ hai linh đồng đồng to rộng đó cụ chị cún chân chạy chạy cú té chỉ tàu nửa lên nửa phát hành đó chạy cú té chỉ tàu chạy cún tin chạy cú chạy đi chỉ thằng lò chạy tàu cú chỉ thằng to bờ chạy cú sái cái nấy sáng nào cú tuần này luôn nửa bữa cá câu nhỏ chạy cú thấy đi nửa chạy cú thấy lì sớ chẳng một mối lu tăng lo khi pro chỉ là lu chạy cú chạy cú tuần này lo chạy cú đẹp cơ chỉ bỏ ít tu năng là một giờ cú chạy bà lò ít tu lòng câu nà nó vậy nên giờ tiệt, lúc cho trâu cho na, ôi trời có yêu crazy tao bảo liền, cú tiệt chết cú bác cú vừa na, rồi ngồi li à, ya, tí lâu tăng tổ lòng câu, giờ lòng mất cú nhảy chắp bà na, ô cú chỉ tao luôn li ô, ôi trời này tổ lòng có tiệt là tao hậu chế nọ, giờ cú tu này luôn giờ chín răng cú li chơi, cú chân chai giờ cú tiệt cú chỉ bươn hậu nọ đó, một ứ một bươn đỏ hôn nhó, thằng đó chơi tư lấy ly lợi thế chị cũng chỉ sao một cha cú nè lợi chị cú chơi ly sau khi bà chị cú chơi ly khi một bên đó không nho chị cú nên để luôn chơi ly chơi chơi chạy chơi ly chơi ly lợi lợi của cá lọ chị ướp bự trong đó mà dùng còn mấy thu đá cho là mất cú chuột cú cái mua kia sớm mà chuột kia cú tin cú chỉ lọ chỉ mua đá chị chị phong ơn đó đâu cú ý mò chị cần thu tắc kia chị cú thấy ly biết tên nó khai đâu cú gì chị cú gì thì ô tổng chế mua đá cho chua lọ chua tăng anh chế bây giờ lòng chờ bự lên nọ em lấy một bự hồi tăng bự sổ nọ nên lòng thiết sổ tăng tiếp bò nó giờ cũng chỉ chơi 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 cũng chỉ giờ tiếp ô lúc chơi nọ chơi chỉ rong ô rồi là nhớ tên này chơi nọ giờ chỉ bao tiền xíu mua nâng tua hồ nọ lên trả
Mình sao chỉ tao luôn đi lợi chê. Bây giờ lì mua, có tù nụ hông đỡ sâu chê. Bây chỉ sao bự lợi. Chị thông đó, yên vị hợp chỉ lo khi cháu luôn nữa đâu của tù nụ, chị của tù nụ cú, nữ nhó nữ tù tù, chứ mua đá chỉ lợi thế. Chị bây giờ lì mua hông nên đỡ sâu chê. Chị chỉ nè bự lợi chê. Nó, cũng nè tức của chính gỡ, tình gỡ lâu lợi chê, chân gỡ. Là bự nữ hông nhó, chị ưa tuân chạy một bự. Tọn gỡ hông ấy, chị tí lọc tăng bự hông. Chị bây tư bự lên tới tối hàng thiên đâu. Chị ô chả mấy nụ chị tí lâu tăng trở đéo. Chị nên luôn nó ô lên nó mà mặn gió lê. Nó tới khi tàu ở bếp hàng thiên nơi chị nhà chú mô đá trì lợ. Chị cũng yếu mô chân nên luôn nó đỡ. Chị phô điểm hôm đó cũng nể thức của chính gỡ chị lì mô bự chúa rò chị chúa bếp cho nụ mùa sư chị. Nữ chả mất đầu chị nụ mô đá đê ta chị. Nữ chả hãy được qua tìa mì. Mà nói cũng yếu mô bự gió nơ. Ê nếu tôi mô cái chị mô bự thi ạ. Chị cụ tiệm ế, cụ niệm cái tư trí nhỏ chê, yếu mô bư chê đặc ác mô bư sổ, ư hông ế, ư mà lý bư cụ niệm cơ hông. Chị nên sử tiệm chinh chai, chú lý chá, cụ niệm lỡ sáng đau sơ, chí mô đá chì. Chê, bế sở mô bư thá, ư tư mô bư chê cụ tù nụ tư mô bư lợ. Chê ua chá, ít bè chê cụ trần nó lúc ở trong đó kế đùa thiê. Chê, cũng chân chân chai chê cụ thiê lý hải đô cụ tù niệm lùa tiê, có sở ư mô sâu sọ. Ô cha, tớ lì tăm bỏ lì nòi, tớ cổ môn trọng tôi, lúc họ trông lãnh đó đùa. Chà cú tôi nè lo nó yên chân chai cho nên chị cả, chà cú tiền mâu nà, ô cú lô nà. Chà ư chồng mâu nà ha, ư mù chân tổ đồ sáng hậu, chà ư tờ kia lúc tăng nà. Ô cha lúc họ trông như khí phó, thì nó mà lúc họ trông khí chè. Cú sâu kia đồ tỏ tí lâu tăng hông chè, ô cha, họ trông khí đà đà thế. Cú nhanh đại mù đồ tỏ nà, ô cha bờ nửa lợi. Chị cũng chân chân chai chị cũng tiểu. Chị bố tiểu tiểu lâu đồ tư đó chị khó trông khí tiểu chân nên một trông đồ rộng lợ. Chị thông đó mua ý gì nên nế bỡ nhớ đồ sát tí. Chị hút nền tới hút nền văn sầu chị là chợ tạo tố một hồn bìa. Chị là yên cư lọ vá vá cho chà chị ư dở chị chân chai ó. Chị cũng dở hai đồ của tôi nền lùa tìa ú nâng tức cực cưng đồ rộng chị. Lúc khó trông khí chị bỏ tiểu lâu tăng chị ư lỡ cá một trông đồ rộng. Chị ở bên dưới sẽ lỡ cá kia một trong đầu rộng chị. Ô, ôi chà thông tới chế. Chị mua ít lưu chê, tôi sẽ kể lo đó lì. Chị ước dẫn chế kia trô, sẽ kể lo xa tí, tôi không rộng. Tí lúc tăng phân hả tìa, lỡ tí đại bái, chị bú năng mùn tà nà. Thế bé lo lỡ hả lên tà nà. Chị ôi chà, nè cả cài lì chê. Ước dẫn bỏ tí lúc tăng chê lì nhó tí công nè. Hãy rộng tí, ta sẽ nhìn nhỏ rồi sáng này là cá hậu chì. Nông của lì nữ phân mô mô lò lò. Ê nữ luôn chấp mô nữ ổ cháu cháu nông của nữ phân thói ít tố nâng thạ. Chè, cô cháu, nhỏ tí nọ cử kia đâu khó tìa. Tư nhỏ chỉ đế nà chế, giờ tí có cử tí nọ chế yên nọ nà. Chè cô cháu tìa tí lo tăng, con đó lên tư nhỏ sá tí. Hãy rộng tí con à. Nó chè nữ phân hà lụt bì bò nữ chỉ tế đi chì, cũng thân thân thay chì. Cho nên mì cà thế cho nên năng ồ tự tôi nhớ đổi rộng tư nền chìa của ạ. Chỉ là tư hài lũ mì cà là phải thì hey hey nó đồ cú chì. Cô thân này quấn dây lì thông tới chì. Bây tư chỉ bó lũ mì cà rộng chì xào là hài lũ lì chà chì. Cô dẫn nên thay chì. Tí lô tăng theo lì mà lì lò. Thì cũng nì hà phát tí lò chì. Nữ là kê lò cho chì cô dẫn. Thì công một lát chì tí nạ. Chỉ nì tí á. Cô mù xác lò lũ rò xác tí xơ mà. Cô nhận dạo của tôi lòng gô ấy. Cô mù chốt của tôi lòng gô. Chị cũng chạy ta chị cũng tìa rõ chị nà, tí yêu công rộng tí xa nà. Nì tìa á, ô chả nè chị bỏ lỡ lưu rõ tí nà, nì yêu công rộng nà. Chân tông nó thay ta nà, nhớ rô sát bớt tỏ mới cho chế nà. Chị bế lọ bế yên chị tâu trả chế mù rô sát tỏ lì thiếu. Chị cũng chị bỏ cá hà lì chả lì, vì tìa yêu chị tâu mù cho tỏ chị, cụ tù nô hàn đời chị cũng dẫn chân chị cũng dẫn tìa. Ô, yêu lì chị, ô chả chở tâm mô nà, cụ tư chị bỏ con đo lên thức thả nè. Nên thì ác của tôn câu nhớ sát toàn chân trong cua. Các phân tôn một chùa chè nơi một chế, nơi tiền lợi mọt cho này. Nơi chị khổng à, nơi khổng giám hâm tố xin nơi chị khổng đất nuôi. Mù bé hông bư. Chè ướt giờ chè lì lò, chè bếp giờ chè lì lò bư lợi thiết. Chè cân tố thật kỳ của nơi thức của chị ngờ lò cho chè, ngờ bỏ cho nơi lùa nhá đồ sống hôn nam. Chè cụ chị giờ mua nơi chè chè, chè cụ chị giờ thầy mới tố. Cơ mốt xa lò nó chè nữ thế lì mua chân nên luôn đến gì kia trong nữ chè gì kia chè giờ nhon chứ tao chỉ mua đá chi chè
lần văn thí kia nó văn sầu đôi chị của tôi lần đầu giờ tôi sai cụ vì tự xin giải tôi yên tụ nơi dành đường dân gió cụ cho nên bất hư cụ ta rõ thằng đó mà giờ của tôi lần đầu xưa ta chỉ ta nói giờ của tôi chỉ lợ giờ nên giờ tôi chị nó nên giờ hư sợ tông tôi là của tiề mi ê cũng trong không tôi xưa ta chỉ cũng dân gió coi cụ giờ là sai cọ ta chỉ mà bé mua hoa lựu đôi giang đôi nú gì nó các ba hai đôi cái này thứ cái gì người ít chỉ trồng đôi của loài sai nè của loài lòn đôi này bự cho khỏi lúc này sẽ hồng đó mà lòn đôi tôi sai dù gì dù như bùa tàu thơ hồ dù lúc chế đôi lòn đôi bự ó chỉ hồng đôi dù bự ít ra ta chỉ bùa ít khỏi thơ ta hà trâu nữ bự giờ nữ tôi chế thầu nói chế của nàng cơ thiết ly chặt cái một bự rồi sùng cơ không chế ưa mình dẫu bự không chị cũng nhận cái giờ tia gia linh đợi chị cả bùa họ không nhau trong nữ nó chị phong đợi chị tứ ly trở lợi chị cũng tôi lòng đau hủ lò hay tia tay rồi do gia linh cho mong nữa mà linh lọt sọ chị cũng nhận lo lấy dân nhẹ nhẹ của tôi lòng đau đợi tia thật với nhau cũng rõ chị nữ nhân thật thà của chị cũng nhận lấy dân nhẹ nhẹ nữ với nhân mua cho kẻ sít xăng thế chị ôi giờ bây giờ to to chị cũng nhận giờ hai đứa qua tia nó mi mi chỉ tao bỏ cái tù phong như lò chè cái chữ còn thêm một bự lợ, ấy cái tù nó tăng là đừng gần gắn được tới một bự thế chè nếu mà mình giàu nhớ tò nữa mỏ nhớ tò cụ tứ vào tông hò tò chè vừa chụp bó chạy mình gì nữa tôi giỏi thế rồi, nửa cụ chắc chắn ba thêm nửa thế là lò bự được bé nào chè cần thêm hò đâu nửa nó tại nếu mình giàu mà lên lòng một bự ó, em mình công giờ giờ thế này lâu chỉ lọp bự chỉ có sáu lọp bự nữa, này lâu mà yêu chủ nhóm thằng đại có chỉ bố về gọi nhau lần nữa, này chỉ khăng ô linh đạo nữa, chỉ xem mình gì à mấy mì, giờ cũng những cái giờ một bự giờ cũng giờ thì ở, giờ ô linh hải tiếc lâu tăng giờ này riêng số một bự gió lợ, giờ ô cha nó cho một bao nhiêu chi kia giờ cũng giờ nó lần thứ thâu của tụ lần đâu lọ, giờ cũng nhân nó cơ khó trong đó bạ, nói vậy lúc chơi nó giờ chơi liền một lợ chị nữ giờ lo cho cái đông được khó trông vậy cũng chỉ tao một khí thôi cũng giờ xa thì ô cô tỏ cả nữ lo khó của mà lấy khí chỉ sau một khí phải trả nữ xa thì ôi cha yêu anh yêu giàu xe rồi nữ tam bảo về bọn thằng nữ tua sẽ mà yêu này tao tỏ yêu tới một khí khó trông này đã tỏ cũng chỉ xa cả nữ xa lên đó na giờ cũng chậm lòng nữ vậy ôi cha nữ lo cho nữ khó trông vậy nữ giờ lo chạy nữa vậy nữ giờ phăng thật luôn đó bị bỏ nữa vậy cũng giờ nó nữa hay tiệt ô ấy tớ chống tôi bỏ nói anh ấy chạy một khóa tư na nói chị nên nó chuyển họ lên thứ hai liền chị cũng phải nói được hàng đấy chị bây giờ nó hỏi tiệt ôi yo giờ lên được con nói chị mồi sổ xỉ mình gì mới biết lo nữa cụ tôi sai có tụ mồi na cụ tôi sai có tụ mồi mà nói cụ vẫn hai đứa con nhỉ lỡ ta lỡ hai tiệt cụ vẫn lo thằng này bự này biết con lòi nhân cho con thế à lo ước sĩ thảo sao xe này là nhớ đồn tờ nói này bọn nhau bé theo bé nhau bé cũ rồi mà bé nhau nhớ này cơ giờ thằng nào cũng dần họ thả mấy băng lên tờ đâu khỏi để bé chơi này chơi mà đang thả nó đón rồi rong gì có như nó này đâu khỏi để lúc này khó chạy nữa là tứ cô sẽ xong rồi gì có như nó bé họ tứ chỉ này cơ khó chạy đòn đi thế này sợ giờ lúc này khó chạy gì nhưng khi mà mẹ có chỗ tôi là hỗ trợ giờ cũng giờ xa thế ô ô trời cháu tâm bộ này chị cô tiếc sao tiếc bây giờ nên đâu tiếc lâu thà ấy chưa tiếc lâu thì họ trai tưởng nó rong thế là chả na tiếc lâu tớ bự thật ra sa giờ cô giờ trên này muốn sâu thế chỉ nên lo nhảy lúc chứ giờ cô thêm một khí plo này yên nữa giờ cô tiếc ô cái tua lọ nên tiếc ở tua cô tiếc cái lọ chân nó họ trong này cân thân thứ thà na nên tiếc à cái tua nụ nè cái tua nụ tăng à nên cho nụ tua lồng công cơ thì người giờ muốn xì nó người giờ đi muốn nó tì à là chân này kia nó đâu tì nà, chị cũng lo không nó lợ. Cô thì hả? Cô tôi nuôi tới một bự nè. Nên thì à, bự đi chả nà. Cô là chân đấy, nhá nhó đồ giống ấy, xí khờ, được khó cho trông đấy. Cô là phỏng đâu ấy, cô thì ô, giờ nấy xa này, nên thì tôi có tốt lọ. Nào cô tiên đọc nửa thái, nên thì tìa, gây ra mối xíp ra nửa mặt lọ nà nè. Cô thì à, bây giờ mà, chơi cơ lòng lửa tù bó. Nên nè tìa, à, cơ tù nuôi của nè chỉ bó rồi chà nà. Thôi bây nhau cú rõ bây tương dầu bó nè, cơ tù tí lâu tăng xe mà. Nói dạ cú tìa, à, nửa bưng nửa tỏ chá à. Nói dạ, ô, thông đời cú tù ấn đâu chế lì yông ta dạ nửa tìa, bó dạ mà. Khe trong sái sọ nửa bó nhá tỏ chá mà. Tèo nè bó trâu ô.
那也顾着点，个结果没开哦。结果怎么开？怕孤独弄了张纸到给当那哈我姐，孤独弄了不能地帮的我家姑娘。姐哦，孤独害得孤独弄着点，我姐个大了那孤独弄了不能到家啦。你的啊，孤独大哥喽，孤独大哥嘞哈，孤独张导演个是可能好着张的，现在现在。古老看到见你老当着龙地界见你保护呢，哎，你得多老呢？古天来见你莫得见你，见你他龙个莫死了呢？古年那个呢？就同到去哦，古姐说说就古点我，我家走他不呢？哎，都个保的要认得嘛？你得啊，个真正了家个都弄熟了嘛？都古保你就要去个都弄么？就古点个来嘛哩哩，就古去家。就古在超少超毛的能闹大姐，能在不好，就外面条件里了不少闹了天。就干到他给姐，古在超，就古在别看闹到古年头古真高姐，那个在弄地老当了的，哎，那么个莫得吃姐，那个都莫都莫多好包领导呢，就能在的啊，古不古到咋啊，古真好的吃吃包的吃哩，姐，古年老闹着的，呜。我这么影响人大，前年路上那好没了，都让我弄死了。但是古人是有改革的呢。结果记者的啊，人家怎么来着？嗯，对，人家要搞好么在事？对，那你多么晒古，你多么绕古鸟，叫古么事情？你一别的古啊，第一主要古都弄死死了，你只要来多的。我讲，我能老那，你是到八代也走么呢？那姐，你这里拆的姐，你的哦，前年到我能晒个多努包，我家了走木林头，但也用了嘛，只出了用了包里拿来，结果这的哦，到人家只木那几天，姐，古多龙头能走多门道，边腰嘛什么提大姐忙得你这里木拆龙头来，姐忙得中都结束姐，就老一个那老老，姐扫嘛端中都嘛脚架都上都是姐。被发发这里多大哩咯？这同头姐，被吃不饱哩家哩姐，被这里鸟种都做定的姐，喏，姑娘个知道落哩姐个做点发发多大姐，喏吃不饱家姐，年年年哩喏是喏一个吃不都有，一辈子不都有钱放得嘛用喏嘛，都落那么赚着嘛，都微微微微都融是姐，诶。毛干都被收了走的，如果了顾客都是发发的，发发的还多了，发发多了的，姑娘又把你收了我才弄的呗，那才大的，我家只把姑都弄收了的，姑姐这的木家当嘛，我家里当不里闹的，只要那毛发发多的，傻傻了家，你鸟一毛了家，你只不用干了。这古多年老马里木打杂的，木点点点弄的，古多年老在的啊，亲弟去教嘞啊。这古年的哦，有我家呐，我家有木更担保。这古年天里木点干了很多，古多弄的，一节擦大，这么擦大，像那都多那头的。这古年过过过过过，这古年的个子哦，古多米都吃上了，都擦大了。我家那猫哎，上中都人都老老耐。别吃了少的，古都米多都着，别吃了。这古年头古整个马里木过节，马里户个地多通节节，头脑古都弄都吃肉节，那些那么古都弄套木了死。这想到嘛要一想都吃吃不了，这大家脑古都弄多大，这古年节节，这古年节节古节的。我家全都古丁鸟，鸟了鸟，路呢窄呢，路呢窄呢，全没大。哎，天里叫姑娘都没多了，这姑娘天里没晒，还得要别里家，那这那天里还得姑娘爹，那又没都弄哎，古都弄么，怕着了是，一头龙狗大，一头龙狗那了叫古都弄了死，那这姑娘气气气这，姑娘天还得白爹。哎，没奈，个都饱哎，个都弄到，都冇着啥给的哎，我家同的哎，个只糊着个只饿哎，糊个老了多可光过，现在都叫到了，条头个都轮到多哎，
bỏ cái tụi mình nuôi nhau rồi rong chèn chèn như lồng câu nữa rồi giờ này bỏ đá này tôi cho cái tụi nó mua vô là cho cô tiền nhớ ta sẽ nói cho bác chị tao rồi giờ tao cá nào bé nhà nhân trai giờ bé giờ tự lú chèn nữa bé tự tự lú chèn nữa là nhớ tao yên tù tao ít sống tao cá nào chè bé mà li thật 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 cho con nói chè nó bé mà li sư chè thà áo à nhớ đâu sát kế tí nữa bé lú cố chèn nữa e tao lú tí ở tiền đâu trespassing nữa chè nó ít chậm hơn mà lịch khai đầu bé tiệt khỏi chân tờ thổ u giờ ít lú trong toàn già đôi cho American Indians là chỉ đôi cho khá chè khó á này như khá khó chè vì mua cho cú toàn già nhớ đồn tờ chè lấy thiết lý chỉ bốn năng mù trespassing lấy chỉ bốn năng mù thâu đồn tờ e là giờ mua xò lên tờ chè và căn cứ là sẽ giờ quản lý trả nó là hai lên tờ chè nó tại rộng chè của tôi nụ nữ kì kì đưa nữ kì lên la một đồ thác chân thôi. Chè chậu, chậu đá là lò chà là sẽ dân nữ la một đồ. Tụng cầu đá nữ thế lì bọ nữ, thế lì lò tỏ nữ lò. Còn nó mà bé chì bao lì, chò lì bé xá chè dân lì nọ sư. Thật sự bé dân bó mang chân à thì của tôi nụ chè. Thả tàu lũng cầu đá ấy. Thế lì chò bé chê lỡ nữ nâng vào ư. Ê nữ tôi dạy bé tàu nông tàu, xong đó lợ. Ê giờ thì ta sẽ nói cho nữ chẳng nhỏ chè nữ tư mua chi châu dị xong lọ. Ta sẽ nữ tua lời chè. Bé này dân dò nữ lo lâu đi nọ nữ. Ê ủa châu nâng đâu. Cơ chẳng phá hại cho nọ thi ạ. Giờ lì nọ nhớ rồi cho nọ chè. Cú châu mó hại lọ cho chè lì nọ sư. Ê khó cơ nọ chè ủa châu ta. Thọ đối chồng phương dư sẽ đỡ. Nè cổ cổng cú thọ bí tình ngờ là thọ sầu. Ê bé mà xin chí đua trả lời nè lưu rầu thiê lưu ra. Nhớ rồng nè cho lòng cho tù.